Thianghlim ilo ngai thlang u JOBA Bung rukna ti chuan JOBA chuan changa hi ti hian ati a o kamang an na hi buk ni te sela ka vanduai na hi buk na a da ni te sela tuipui chiao a in ri don si chuwang chuan ka thu a bung ani Engkimtitheia thal ka chunga a si a atur chu ka thlara bin a inzowa Pathian chi bai na chuan mi epa ram sabeng tungin hlobet a pe lain a sham em ni bung pa po abu pol chunga abu em ni tuina nei lo chu chitel lovin a e them ni ar tui pon var po hian han na ane em ni kanun na hian khoi po adu love katan e tur ten tak angani o kadil chu muthei te ila Pathianin kathil chak chu mi pete se Pathianin mi rot som mai du te se akut lekin mi tan chum mai te sela chuti po in thamwan na kala nei cheu ani kalom sewang nan na thla lo chung po in mi thianghlim thu chu ka phat lo wangin ka chak na hi enge nia a han nga ring na tur chu ka top na enge nia ka han do ring na tur chu ka chak na hi lung chak na em ni ka ti sa po hi da rem ni cha han so tur re tha han so tur reng ka nei lova ke ma a som khom tur re reng a om lo chau chep to chunga chuan a chian angil nei tur ani a Engkimtitheia chi na hoi san tu chunga po ka unau te chu korte room anga bum mang an ni a korte tui rel ru ang mai hi tui khal awanga lo duma vur in thup chin na chu alum hun chuan an kang china alo sat chuan an hmunatan an bo chin sumdong rual te chuan an kong an ron pen sana ramruwa an luta an borala tema sumdong rual te chuan an ena seba khwalzin te chuan an be se taka an hlo chama an vakala an shil haya ka chunga chu tiang chau chu in ni ka chhiat to in hmu a ka hla in hlawa mi pete u emo insum in pai mi hlan te u emo melma kutata mi chan chuak te u emo ne chhia tu te kutata mi tlan te u emo ka ti em ni mi zirtir ula ka ngoyange ka bo na lai mi sha tir u thu dik chu achak em ma se in thu hian enge tho chong mai hi zil in tumem ni mimang ang chong hi thli ang mai ani panei lo chunga chum in vor dua sumdo nan in chian in manga tuna mi ente ma u in mai ma a kadol hau lawang lamlet ula midem mai te su u lamlet ula kathurel fel alani leinem kaleya diklo na omem ni thil chalo chu a thei lo vem ni JOBA Bung sari na leya hian mishingin tontura nei reng ani lom ni ani te chu in hlo fani ang ani lom ni chia hlo dai hlim chak em tu ang le hlo in hlo fa a hlo thlir reng tu ang hian engma lo mai in khatam kalo mangrala zaninom takte katan ruatani kamutin engtik taka thawangi mo kati a ma se zanare em khofing cha thlengin kaleta kati sa chu lungle bol hlo in na khata kavun chu alo phuya ake thar le a kani te hi puanta tu ko thei ain aliam ranga be se na tel lovin anrala kanun na hi
thli mai ani ti shirengla kamitin thil tha amu to do no hi mi mutu mit chuan mi mungai to long imit ka chunga awanga ma se ka om to lowang chu makianga aboral angin siola chuk to ang siola chuk to an chuak le ngai lo a ina chuan an kir ngai to lowanga amunin ama ashit le to hek lowang chu wang chuan ka kam ka sum lowang thin lunglung nurin ka soido ne rilru na ngoin ka phun noido ne tuipui nge mo kani a tuipui rul pui nge mo kani a nangin mi en thlatui da ni ka khumin mitinwa manga ka phun noi chan hi ka mut munin atine panga kati a nangla chuan mu manga miti chaya in larna te mangin miti hlawa kanun hian re hlum athlang hial ta zoka he ka taksa chen ring a hian kaning hlwa kanung rei lowang omin ka omange kani te hi engma lo ani hi mishing hi enge mo ani a ingai sana achungai rilru inga tlat tuk tin ama ito china englai po in ifya chin ni engchen nge khodang hoi lovin I omanga kachil kalem chung te po mihlam chia lovai omdon kaswala ni po in ni chunga enge kati ni o mishing veng tu enga nge ichin chia atan mida ma ni tana phurit kani ta khyal hile enga nge ka bo chia tinga idam lova ka kholo na ilak bo lo le tuna vai vuta kamudon ta si a mi zong chia mang ma se ko om lovang JOBA Bung riat na Bildada ti chuan Bildada suhi mi chuan a changa heti hian ti a engchen nge heng thil hi soidona ikam chuak chu thipuyang ani reng don Pathian in ro rel na akai lek ngayem ni Engkimtitheia na dik chu akai lek ngayem ni ifa te chunga an swala ni chuan an bo chianu kuta amantira Pathian ni zawn ngata Engkimtitheia hnênai idil ngat chuan Thianghlim le ngîl ni chuan itan bengvâr thawh ngeianga Dinhmun dik apeng che ibul lamah te ma la itop lamah lianang manlai hun khazot chuak te o an pipu te mu chua kha ngai twa te niminami lek kan ni eng kan si lo lia kan om chung hi hlimna chau ani hi chung chuan an zirtirin an shil che in an shiat na cha te chu an soi chuak don lom ni dum lova pumphir a cho them dum lova phir a cho them ni tuilova phai ruang a cha them ni ala dwa lai reng po in sa thluk lovin thlai dang te ain awai ma chin Pathian thianghil tu kong chu tiang ani Pathian ngai sak lo mi be se na chu abowang a in nga na chu a chim daranga a rin chan chu maimum ril mayani a in ngenga masia dolo awan tata masia twar lawang ni chwa ma chuan a shinga a chor te chuan a hwan liapa si tui sira azung athaka lungmun na hmua a hmunna ta ti bo ni in ka mungai lo che ti in na phatang ngai te hei hi akonga hlimna chu ani mai le tang chuan adang te an lo cho chuakang ngai te Pathian in mi tha apai bo lowanga thil swal ti tu atung ding hek lowang ika nunna in ti khatanga I muipo hlim au thomin a hotu che chu zana atwam an nianga miswak swal puan in po a to long JOBA Bung kwana JOBA
ti chuan JOBA na changa heti hian a ti a chu ti ani zong dik takin ka hria ma se engtin nge Pathian ma a mi a fel theang ama hnial kal du ang se voi sanga voi khat po a chang thei lowang thinlunga fing chakna Engkimtitheia alaka in chungong tungem hui ngîl tlangte asona an shelowa a thinrim na ati danglam lai khan le amuna asoi nginga abante chu a nging dura ni thu a pe a chuak lowa arsi te po chu a khar khipa mani chowa van ti phar tu le tuipui phone chunga kal chu zankhwa te chhoshei vungte zangkhwa te chhoshei vungte siruk te siam tu chimlam pindan te siam tu chu thilro pui chui chwa rual lo te ani thilmak tak chia sen rual lo ti tu chu ngai te kabula kala ka musi lo atlang ta zela ka she si lo ngai te alamaya tunge khap the engei ti tunge tiangle Pathiani na thinrim na asum lowanga rahap puitu te hnuai an kuna keite lulin engtin nge ani chu ka chananga ama hnial nan thu enge ka thlan chuang dik ma ila ani zong ka chang lowang ka khin na chu ka dil zo kang kowila ani chuan mi chang sela ka thua dun sun ka ring chuang lo thlipuin mi ti chia a wang omlovin ka hliam te mi bel cha a thawk kalak po mi phal sak lowa shiomin mi ti khata chakna thua chuan ente chaka chu ro rel na lam thua ani tunge khomang dik ma ila kaka hian thiam lo mi chanti rang dem omlo ma ila mi chanti rang dem omlo ka ni ka in ngai sang lo ka nun hi ka musitani athupmun vek mai chu wangalom chafam kimpo suak swal po ati chia ka ti ni chiat na in thi na athlen thut chuan minun tang twar na chu anui zatang le hi miswak swal kuta pe ka ni a aro rel tu te mai a khu a ama ani lo chuan tudang nge ngeiang ka hun te hi zwal ko tlan ain an chaka an thlok buwa thil tha reng an mulo an kal liama lungchak tak angin mu pui tum neibir angin ka vuina hi ka theihngelanga ka lungai mel hi ka da bowanga ka in tihlimang ka ti in ka lungai na zong hi ka hlaba nangin mi tlanga mingai lowang ti ka hria thiam lo chang tur ka ni a enge so lo tura ka chante chiamang vurin in bol ma ila ka kutta ching alin sil ma ila khwar khuru ma mihnim thowanga ka silfen te ngei po in mite nang rorel na ma ding duna ka chan turin ani chu ngeianga mihring ani silo kan chunga kut ngat ve tur kan kara thu ti tlutu reng anom lo kalakata atiang labo sela achi bai omna in mi ti hlau su se ti chuan ama hlau lovin ka tongang mani chuan chu tiang kani silo JOBA Bung somna ka thla in aninge kanun hi kanom makin ka phun noi do ne liruna em chungin ka tong don hi Pathian ne na heti hian ka ti don mi thiam lo su mi dem na mi entir zokro mi hne chia ikut na tho musita mi swak swal remwa ti en hi chai ti em ni ti samit te chu inei ve in mishing mu angin ni mu em ni ini te chu mishing ni te ang em ni ikum te po mishing kum te ang em ni
angem ni a ka kholo na te I chui te chiama ka swal na po I zon te chiam ni misuak swal kanilo ti sia ikutata chan chuak tur la chuan nom lo ikutin midina misiama kimbia in ma se nangin miti borala nangin hlumangin misiam ti shereng te o vaivuta mi chantir le do nem ni nangin nute tuyangin mi le chuakin nute tui khalangin mi lom ani lom ni vunne ti sa in mitwama rule thate in mi phiar koma nangin nun na le du sakna mi pe a imi enkul na chuan ka tharawa zo a ma se heng hi I thinlungan I lo thupa nangma hi a umti ka sia lo swalila nangin mi chin chianga ka kholo na ata mi ti chuak lowang mi suak swalo ni ta ila ka chunga pikang mi fel ni ila ka in luling lowang moi pho le ter chungin le ka she enin lo inda sangila nangin sakei bak nei pelin mi pela ka chunga maktakin in entir le a ka chunga I thu I thar tho a ka chunga I thin ur I tipunga a hluplopin mi beya engwanga chula ta mi la chuak nge ni tu ma mu ma in lo thi to ila omlo ang mai kani anga chula ta thana lak kan lo ni mai tur kani te hi re lo te ni lom ni chol se mi ngoi san se tho han la te ila kir to lo na tur muna kakal ma hian thim na le thi na daihlim rama chuan thim cha mupram thim tak mai chu thi na daihlim kungzong a umlo engpo thim ani na muna chuan atu Thianghlim kan chiar tel pan kan za tan malmin som sakro se